Sosial media lake uvekimi kenang sotke risnim so kaya long isi kidoklunga son pule pudam seta henone sosial media ki mealam le chithandam pulote aki ong pidu pudam lo nang pirthe adang kupi kuson si plang bomma laso birta chala seta lang dun voi long lan chot kalisi muni atum aningar lo alam ka chithana dim jirpijir puang bong ka chingki chithan hei hui dim seta me nang man bonta social media akahino asonta dopik hangjang tangte social media uvekimi materis nimso atuma phan koan ale doma lapena kahino kupipi ason doma karbiang long along pregjam asai ki klema bang phua tuma long pen ningar lo alam ili arjun iksinang aprangsi phirangki asai ki klema bang phu lapen ke de drongo express along assistant editor Sarwat Sonhan Selam the arju iksinang aprangsi akaswani diphu pansemya kiro pilo la resonim so tumhan la social media pen akimi sigidoma mate kheno sigidoma po halam the seme kaningje panseme apor la pen our site kiminang people la si social media ali dupik lata la si lakhaun e lata pinamri tum methang kai seme kachelar pondolo pen ali ki wan dupik lo la social media pen anjok asi nili bang halabang ningje pon pelo bakapek ningje et po ba paklang non dupik po lasi nili ke paklang kang tungala mang ke la bake jong pon lamang la no kaperi mi la pen manne ka siri nangje lam the lasi social media bang ke mane si othek the plote pilo ka charli nat sme ka chepan hok di la bang lo si mane penang re sunim so tum kilun ke kan la pen kapang e bang si rdp don ong chat lo laso ajok mithang lo ka charli aphan apor chipi thek thidat anke lo charli anat paphidun dopik lo lasi othek plote mesen seta othek thidat plote social media ke apor ke padam atawar si manrong po kapang ilapen kilun ke kan ke secondary lasi aprang si ke ilitum lo ka charli anat si rd ke pinai nangji beauty contest Madela po ke pang ina la cepate dun pustame loka charli ake thek awi plote akang tui an lidun de lapen ahok per lam the abangke lapu hello ino da bang phu mate abang phi rj kimichot penke khai phan kopi lapen koan alle lo kewan pi thekji de lapen an parte la kacharli awedet sitamela han chu jorchot amune da tumsi khe phan ali kewan pi ki ongji atheke mithang ahemta chelang po lapen longri ta cherai kom thulang di kethe keria son pen ke mithang khe phan chelang dunji lapen jakong kilong ongchat asi mane la ke pang e lapen kilun ki kan pang mane la bang charli de nangji pu bangali sme rd ki pi bangela tumla loke charli nat bangse rd ki pi nai nangji pu phan sinili bangi ki jong ba ki pu dang mang tung ase thek nangji ase ke pang e bangke la polo li methang ri deng non tangkam ha du thedi peri ta ke bozar long du hitikula long du lasi ka ke tal ha ke mane du long thek ji bosamela pen la so pen jok mi peri ki me ka ke mane chingthang wer pate mane arjita dak pen masilang midaji asi lahai hormu pangke itum son hola an mathanang ni bosme rdp nang jinai bangke la mane loka charli banglo asi lalo lapen mathadam sinang itum hemprekle long ponjis tame rj kimi aphai pen kali seta kithek kirie atuma phai dopik pen akachesong pen si long jidi lasi lalo son mangke lasi RJK pini duji penap ke vedaji ereng chiki duji seta kethe kire lepen kamatha kangcho ke mane chethi dotikan duji di asi kijoto bangila phelo social media long mane ke klang kroidun er nang ni ke pachu bai lepen kiti pason alam theta dopik ji lepen labangso ke kroidun er atuma kai mane ka chepan hokta dopik biha ke klem pen chenglok penanso cekat ba penan kido piso ke en de pen mane phi kisung ki photo son kachitong nang dupik de la mane social media long ke klang
pot mane ki kroi kan at so bang si mane RDP rong ajok di la si ka ke mat mane ako khai phana koi wan war ke chok che seta imit hang ka cheri pensi mane do nangji ahok mat thek nangji la pen kilung ki kan thek nangji seta ke charlie CRDP ne la si mane ki jotsini ligi pung tung bangela phalo mane social media bangke mane othek te mesen me othek te plote la bangke phere me ili tum biega ko la sonover side la si non bangke la sonover side do social media pen jokes me penan mane ke charlie ason sme dak tum long ponje la si mane alle ke do hormule tum charlie ponang pusi mane nili pun ki pung tung la pen la ka phere me son ba alle ke we alle ka we hormu pen bangke tum chiphelo chetang ji ba apor chipada mangke tum kisang hot phan mang si mane la hai social media mane ning chiparong horbu phan mangke tum use chatting ba lang chot sikime apan ka prek itum la ke thek kere loka charlie the skills are hormu bang hala le charlie dun our side mane tum chu end dun la lote me thang ke alli do po mo khai phanta an so se lo alli ke do po si lanwer lo nili kening jei bang ke si churu perfect lo Kardom Uthot umpana ME school athan bang sar dhan singing ti alam the arju ik sinang Kardom media pulutang te tong sikot pen me hino abirta perthem amuni tatuma phan kapacheta awar sai aphan se media pulo lasi me hino abirta perthem amuni tatuma phan kapacheta la so warsai duo la so warsai duang bong pen ison son ni nilipudam ingtung kicheng si ke print media pulutang te newspaper magazine lahai pen lahai kapurhi pen ajok mihino abirta kachini un la so warsai phan ke print media pulo la pen ke electronic media pudulang electronic media pulutang te radio pen television pen lam lun tomo me hino abirta perthe amulu katum phan kapachetak awar sai la phan ke la ke electronic media ta isilo la pen ke social media pulutang te lata electronic media a sub category lo la silangdam lo nang social media awar sai ke la helo pudam lo nang Google ason la pen ke YouTube ason Facebook ason Instagram ason la pen kaprek do ulang lai ke social media apps lo bate social media abar sai lo la pen social media pen ajok la hai Facebook Instagram WhatsApp pen ajok me hino aberta ilitum tongsikot pen perthe mulu katuma phan pachetak un la sila social media ki ilitum akam kapi do pen ajok ilitum lahai Facebook Instagram ki use pen ajok ilitum phan alle la pen akaluksan osumara tuma phan la pen ke risonim so tuma phan akisara tuma phan ilitum phan akaluksan la pen alle kopipila la sila soputhak nili ithithini thaning tung kicheng sinili la alam charli chit osumara phan sinili than ponpo la silangdam lo nang mobile por mu ke arta lamave oso pen ha ki saramta ilitum ot ingtung duk lang ingtung duk phoro ingtung duk la puson se perthelong nang pachimanda lalo la si osomar la alam cherli chet osomar atum jong si aning me kai mata chiru ver pute la su ka chiru ka paham ji ka padok ji mesen awar sai ke la mobile hodai kok anchot lo la so la mobile yong se hodai kok pen YouTube Instagram a yong se lang plotang te nerlu sini ta lang un anda chuing tung te lo nek ta yang je lo la puson la sila hayo sumara tum phan akaluksan ko pelo la hayo sumara tum mobile yong se lang ong plotang te amek hinopo ano nang hingnopo la pen ke apora teng pen mek jang je lo apora teng pen mek jang je plotang te aoga pran hinopo oga pran yong se hinulo plotang te kopi makithan lasu ningka chibi un aya kongta lasu solong avedat po
la pen ke lang ong te alam ta avedet ji la susu lalo la si usumara tumpan akaluksan ke lai hoi helo la pen ke kam chuklem det atum sai chutki pen kereng atum phan akaluksan ke la helo akile yong se Facebook lang Instagram lang Google lang pote latum nerloseni ke klem pen kiun det na ya kam ta latum un edat po lapen latum piyu pen select le de minista nang select dat po lapen ke select lo plotang te ilutum chokhi chokham amo tangka poisa sok sang sta ilutum kilong kom chat po lahayong si avelo plotang ilutum duk chat po lalo la se apora teng pen ilutum lang thek nang ji apora teng pen ilutum lang ledat la pusonta ilutum thek nang ji la pen ke la risunim su atum phan pingnan kidupo arta au karjang atum la pen pisu kaciri arta nang kile lo arisomara atum phan aki luksana bang kela helo pudam lo nang Facebook pen Instagram pen message pen risomaro karjang latum lam chipangjar po che propose po la pen IRJ che thek long le kido adim kodak ne chi chin ne ajok sarmara munita sarpemar poda che than me sarpemar munita ukarjang lang poda che than me la pen ke sarpemar ta ukarjang lang ukarjang ta sarpemar la yo la puson meme hinunu chok che la son che than me la seli tum thek long lo ukarjang lep abangta sarmar phandu ko sarmar lep abangta ukarjang long lo la pen ke hala risumar lep abangta sarpemar phan pon nang ko yo la puson elitum che thek dam long du la pen ke la kapur hi voi also maratum stame hala pu luthui matangte kopipi ma school college along ke thana bang ke RDPPC lahai social media Facebook Instagram WhatsApp lahai ABC apor chipipi ka yok halahai kapur hi hinting ni that se lahai se apor chipadam rong la pen sat lang punon exam punon lason ke fail dun Q&A lason ilitum ka success se ilitum chithek long bom lo lage ilitum phan akaluksan thepik chidap lo la se social media pulotang te avar saidu kimia hin lok manang diga cherle ji ke lang ji lata avar saidu la pen nang li ka henoa hin lok se nang li lang ji puta avar saidu nang le akimi lok yong se lang pulotang te nang li kamatha nang li klem ta akimi lok a hin sedam po nang li ka heno lok yong se nang li lang pulotang te nang li mena asai nang li mena alai falong ta aka heno to war se kedam ki ongji la so avar sai do lai hello social media pen ajok elitum kelang thek the apora teng pen ki use thek the ajoi ni elitum phan risonim so la pen akesar la pen ke usumara tum phan akaluksan lai hello la pen ke social media jong se othek share plotang te elitum phan alle ke lai hello social media pen ajok elitum tong se kot pen mi hino aberta perthia long pachitak flukji avar saido lage letuma phana kimelo lapen purhi bom atuma phan arisoi yang atuma phan kopine kari thek thelang ahormu lake google long pen eletum chore me search me google long pen lang lo plotang te eletum ladak anso se ke thek ji ka chini ji avar saido lapen YouTube along pen lang plotang te ladak pen ta ke thek the ason ke thek ji avar saido lapen ke WhatsApp along pen stame komane ajar pier pu thek sera bang phan chorju pen akimi akichok ason nang ke thanji avar saido lapen ke litum official akam punon kopene prime minister aphan punon president aphan punon kaprek arlengi the aphan punon litum memorandum ki pi application ki pi who is that through online mate social media hoi penta ilitum pime la penon ilitum theklong
la online akam pen mate online akam pen se ilitum office akam ta ki ong online pen form ka fill up tang ho online pen sakuri bakuri contract punon advertisement kipi la son se ilitum theklong la se hala hai yong se ilitum langdun polutang te tong se kot pen ilitum aphan kachini avar sai lo la pen la hai online akam yong se ilitum claim lo potang te ilitum la paper use job plot po paper safe po paper yong se safe lo polutang te ilitum tomon misen po pollution avelo thengpi thengprang safe po thengpi thengprang tomon yong se misen lo polutang te ilitum iok epranta misen po la si social media pen ajok ilitum income ta itum claim pon mi YouTube personal YouTube chikhuli pen YouTube pen dailetum tangka poisa kilong avar saido Facebook pen dailetum tangka poisa ka chepalong avar saido la pen games ka khela pen ta ilitum tangka poisa kapalong avar saido la si social media pen ajok ilitum ali long nang ji pulotang te lanon ki thurmi auviatum osomaratum la pen akisaratum anta ilitum akimi anatu lok se ilitum lang nang ji akahino ahormu ilitum lang lesi akimi ahormu lok yong si ilitum lang polutang te social media ilitum akam kapadu penta ale tepik puse nili chinidam lapen ot thekte use thekte polutang te lang thekte polutang te social media pen akahino perthe thak avelo puse nili chinidam puthot khela dula mate sports anathu anong ka chithang klong abang phi sangpi pokhilaing tipialam theli arju iksinang Kardom nilimen sangpi pokhila intipi nili nonlom la social media aputhak nili lamthe isi hini thanji ninghangdo labang ke sonloi tum social media use je pin puge litum ge un e athe social media pen itum akenang sor kachini long asona mung tame ilitum do la sen nonoma kai ge social media use je puge ne monstame over use puta heno la si dak akimi tado akheno tado la sopothak sinini thanpo akimi plote ilitum la sonloje ilitum ajat abirta tame ilitum pache thakji reporting gpg plote ilitum la social media platform tame mego suppose adhok to achievement tang ho kopene nani mission alam the pini pachini ji mate kopene akerap ka chohang tame social media ma Facebook pen YouTube pen pachini ji abar sai tame do la si ilitum use de puge un e la sonang thaksi akheno putame ilitum dakpan si long lo la si la keheno a video ma keheno a photo abangke la social media long pipedet si akemeji anthemate social media non lomge arta ke komatum da kelang do la pena ke sardom da me kelang atum ta do o use atum ta do la si la juntu a video made alam the a photo putame adhok pa akheno kedo kokji kateko kedo kokji aphan blote ilitum lang pensi koson pensi la so a video upload nai ma upload nang ma share nang ma da militum kamun thira mitum kangsa thek sia kemi anthe ilitum kisama tum thek dam long je isia video ke no dolo pote ka share don ron share don po lapen chithang onang ni alam de pa chithang thu pick up pak mate juntu ka share nang ji ma ka pache thak nang ji ke pachini ni abuda kisaman de share dun de apot mane ka chini thu ke do onang pota ke komre ke do kokete sili tum use thek pa me lobote social media ta me go nong se use thek the rim thek the purote la dak men ta me penang akana hok akheno the tando bosenili mathadam kardam puthot rad asai ke klema bang phu ake haisar desoi hanse alam theili arju iksinang to aprangse kadok kave karbia khai ke do ana fans ta me aprangse arni ke me akardom nang le tum phan bajer poniglo nili ke thanji pa che than rap pet nang pola ma bangke lapusonan lo uvi kimi lapen social media
uve kimia tum social media pena kime la pena kaheno polam se nili malom sopor chithan ponang punili ka chisike la hello social media long pena kaheno pohormu ilitum langdam lo pulutang te aki ong pi ason ilitum tek pon longji pen chini pon ut aki ong piang bong pen hitum ka do ka wes ke chithan petun elo sitame isi hini lapu lang pononang ilitum social media long akaheno wa hormu itum ka chini dam bangke social media pen jok munit atum kaching ton kaching thi lai ka du ka wes tame ilitum ke dam tang an tame thek pon long lo social media pen jok ilitum RJ sitame chipang thek po pen labang som munit aphan ke muarni si long lop lutang te alang phan ke kopiloma alang phan ne alar hoji la pen la son se akaheno claim ji puse munit atum ke matha tha apuson ta akaheno do teglo la pen se do thulang social media penajok itum uvi kimietum akaheno ke la puenlo langdam lo nang social media long kopiloma ilitum tek ponlong ji kaheno ason stame ka charli pondo akaheno a video mate alamarjan apan kaheno a foto RJ lahai ka du ka be sitame ilitum tek ponlong pen yong silason akaheno a video mate a foto lahai lang lo lutang te ilitum uvi kimietum sitame ake matha ka prek do inut bang ini social media ke en thek thi penajok rai kom sai ke tum long pen stame kaching nang atum tan dolo la pen social media ke en thek thi penajok party political hian pusitame alang letum kachin nep seroi kachi theng seroi kachi ther seroi jo la puson ilitum thek ponlong la se la son plutang te ilitum ki en abangke social media ki en abangke ilitum chiri big pensi ilitum enanji puson se ka prek ilitum che thandam lo plutang te dupik lang same akaheno aputha ka bangke la pu an le ilitum che than pon chot lo na la penona kimme abang ilitum che than pon lo na social media penajok ilitum east west kito chehelu wing kito dim pusitame ilitum social media penajok jerpo ilitum chilong lo RJ mumang sidame ilitum chithek long lo chichini long lo lata isi social media long pen ilitum akime pohar muitum thek pon long lo lapen lapon chota khalilang social media penajok birta chala ngai katuk kawe stame ilitum chini dun long lo pen thek dun long lo lapen se social media penajok non kithur mi uve kimietum jesemet ke class kep penathak ka charle tum phan anstame ali the dung do athema social media long pense ka chini ne son sitame chini lo ka buji dam de ason sitame buji dam lahai pense lahai sitame social media pen akime ilitum thek pon long pen social media pen ajok social media long kitok alam kaprek atum kitok alam akime an stame ilitum
Charlie dun long lo la pen thek dun long lo la pen por hi dun long lo la hai pen ajok tum isi pen abang ke lai social media ki Instagram tum ali do po lamang ke ndak tum thek pon long la pon cho takalilang jesmet ilitum kaprek stame akime ason ilitum thek pon long pirthe kopuson nonahut kopuson apirta penonahut kopuson apirthe se kasuliboma bakedam boma walamta ilitum thek pon long kahelo adet kaprek along le ilitum apirta stame ilitum thek pon long lake dak ingni joy pen pustame ilitum social media pen ajok kaprek apirta stame ilitum harjitun long lo la pen thek dun long lo lake social media akime polam se ilitum thek pon long lo la se social media bangke ali kitu I abangke la hai ta ilitum sapon melo la se la helo nili khen penalam the jurulo kardom Pinia radio report ke lapuan vedlo kardom